Pertama, ziyadatul mal. Si pertama, si minaq dengan girang sombong apa? Bertambahna harta. Angkaq mun nebeng ite harta siq Allah Taala ndeq sombong, Bapak Ibu. Kumbeqne sino titipan. Si aran titipan sino ite pendeq si ngepe? Ndeq. Ne montor sine si lueq ne. Kire-kire bare baitne malik siq dengan si ngepe atau ngolo leq ite? Baitne. Sai baitne? Dengan si ngepe. Oh, ini sekane aneh ne baitne bare si ngepe. Laguq mun sade ite baite ngepe bae. Selapuqne harte sino, inget titipan, Bapak Ibu. Si aran titipan sino, baitne siq Zat si Maha Ngepe, dait tepertanggungjawabang, jemaah, leq akhirat. Nah, bagus si jauq titipan te. Bengne pelungguh harte ndeq tekanggo lah. Aku epene ndeq. Hati-hati. Yo kan jaku berusaha. Ah, tetu laguq hati-hati ndeqne pelungguh ngepe angkaq becat kaduang tipaq si bagus-bagus. Si kedua, ziyadatul jah. Bertambahne pangkat, jabatan, tahta. Jari kenoq, jari keneq, oi, macem. Kadang mun wah jari atas je lah. Ndeqne gitaq-gitaq batur, ndaq ngeno pun ta. Telu, ziyadatul ilmi. Bertambahne ilmu, maka hati-hati. Jadi dengan bertambahne ilmu endah hati-hati. Jadi kadang dengan nambah ilmune le, selapuq dengan ndaraq kenaq, ye luntu misalne kenaq. Hati-hati, jalan kesombongan. Ndeq. Si terakhir, ziyadatul ibadah. Bertambahne ibadah. Kadang dengan ndaq kene bertambah ibadahne, ndeqne minaqne makin deket tipaq Allah Taala, justru minaqne makin jauq dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ngumbe saran te, Bapak Ibu, ketika kita dipilih, diberikan ilmu yang lebih oleh Allah Taala, ketika kita diberikan kemudahan hadir dalam majelis ibadah, majelis ilmu, Bapak Ibu tiang, maka carante di antarane inget, ndeqne ite siq hebat, ndeqne ite siq pacu, ampoq te hadir majelis taklim, ndeq. Laguq Allah Taala ngembeng ite taufik, hidayah, keringanan hadir leq majelis pengajian. Seandainya ndeqne beng pelungguh hadir leq majelis pengajian keringanan jaq, ndeq tebau gen hadir. Dah kali julun musala toq balen te, laguq mun ndeqne beng ite, ya, taufik siq Allah Taala ndeqne beng. Maka setiap kali tengawe amal ibadah, agan ndeqne ino minaq sombong, Bapak Ibu tiang, ingat, ite sino ndeqne ite siq pacu, laguq Allah Taala ngembeng ite taufik hidayah, ampoqne deang naen tengawe amal ibadah. Ngonang-ngonang angkun te jauq kesombongan, insyaallah. Jauqang sombong-sombongne, Bapak Ibu. Karena ndeq naraq ceritene, pone balaq ite sombong mun dengan-dengan si jamaq-jamaq, jaq dengan toaq te pade ite, ndeq sombong, ne kumbeqne, ndaraq ceritene, mayit sino si ngangkat diriq tipaq masjid. Araq kire-kire ceritene mayit langsung nelep diriqne tipaq liang lahat? Ndaraq. Pasti ne butuh dengan bantu ye. Nah, ngumbe-ngumbe sugihne no. Ngumbe-ngumbe pangkatne. Meninggal dunia, araq dengan nulung ye. Ini sebenarnya jadi pelajaran, ndeq tekanggo sombong, Bapak Ibu. Maka periri atente nah bagus-bagus. Karena penyakit ate sino ya lebih berbahaya daripada penyakit si jamaq-jamaq. Mun penyakit ini jaq nah, araq misal nauzubillah dengan buta. Jemaah mun meninggal dunia, membangkitan di akhirat jeraq ya buta. Laguq mun atene buta jaq nah, lengan dunia sampai akhirat ne buta, ndeqne gitaq langan nang surga, ne kepusaq tipaq neraka terus. Nah, maka hati-hati, Bapak Ibu tiang. No pelajaranne di antarane, Bapak Ibu tiang. Nah, maka selama ente idup ini teperiri ne bagus, terutama ini atente. Bagus isi temeriri. Nah, sekediq setelah itu, ketika baginda Rasul menuju Isra Mi'raj,